obaaya Kɔlɔko kɛ Ame. Kɔlɔko kɛ Arena. Hello? Yes. You are welcome to Relief and Aid International. As enshrined in our aim and objectives to serve humanity, today is Homowo Saturday, and is when the kpekpe and palm soup is prepared to celebrate the occasion. But then, we have a water problem within the enclave of Accra. So, Madam Peggy Adamafio has taken upon herself to supply free water to the communities. That's the reason you see us here today. And today, she's giving out 24 1,000 gallon tankers to places like Chorkor, Mamprobi, Kɔlɔko, Akaŋmaje. In fact, all the clans within the Ga enclave who have a 1,000 gallon water distribution. Yoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, niimɛi kɛ naamɛi, kɛ onamɛi yɛ biɛ, atsɛɔ mi Nii Kwade Ntreh. Homowo Hɔɔ nɛ, ŋmɛnɛ ji be ni ahoɔ Homowo kpekple yɛ Ga. Wɔle fɛɛ wɔle akɛ nu ehia yɛ Ga. Wɔ Madam Peggy Adamafio ni jɛ Relief and Aid International lɛ kɛɛ ŋmɛnɛ ekɛ nu ni akɛho kpekple. Ni ŋmɛnɛ wɔdamɔ biɛ nɛɛ tankers 24, 1,000 gallon tankers 24 yɛ biɛ nɛɛ, ni ajara kɛya Akaŋmaje, Abola, kɛ hei komɛi fɛɛ ni ole lɛ, Kɔlɔko, Arena, Amaamo fɛɛ fata he. Be no ji nitsumɔ ni wɔtsuɔ yɛ biɛ leebi maŋkpa nɛɛ. Michelle. Bɛ, bɔ ni nyɛna lɛ, bɛ, no ji nɔ ni Kwade Ntreh ewie fɛɛ, no bianɛ kɛ ojɛ mɛi, ajara mli mɛi komɛi etee Ga Mashie mli. No bianɛ nɛɛ kɛ ojɛ biɛ wɔbaaya Amamomo kɛ Arena kɛ mɔ aya lolo ni amli. No wɔkɛ nyɛ baaya jɛmɛ, koni wɔyatsa nɔ yɛ jɛmɛ. Kɛ nyɛ baaya jɛmɛ koni wɔyatsa nɔ. Bɛ, bɔ ni eba lɛ, wɔbaata tsɔne mli, hewɔ kɛji wɔshɛ Kɔlɔko kɛ Arena ni amli lɛ, maba nyɛŋɔɔ ekoŋŋ yɛ kpaa nɔ.